บาดจำเป็นสูงบอลบอลนึกออกนี้บาดแค่นี้ยังโซมเออร์ฟื้นตัวโอ้ห่างอย่างเปรียบเบียบในการสมัดเคลียงเคลียงสมงัดในขนมตุ้งซับออกเยอะเช่นไงนี้ยมอัดบานเช่นวิตาโอเปรียนเต้เปรียบเบียบในการใจเลยนุกือยมสมคันเซลสันโดยซาตายตุ้งซับออกยมนั้นวีเรียงดาวเต้วีเรียงแกงจังนะวีเรียงสโลวีเรียงยืดจังการบ่ยยืดจังยังบ่บาดนองการเธอการงี้ให้บางองค์คลาสนาเปได้เคยตูซับจังกอดประกอบโยธเชียงจังอาตูซับอัดโคลพ้องโยธเชียงนั้นก็เชียงเกิดไทยได้เกิดตำไรมุ้ยได้ยังเกิดทานังจำนายลุยจังการบางองค์คืนวิตโตบอกยมมาได้ยมบางฮานี่บางองค์นั้นทราบบอกเพื่อทางยมบ้านโดยมันจำไปโยธเชียงเต้ครุ่งการในได้เวียนมันโคลพิคอนตัดดาวตัดอัดแกงเองจังนะบางคนอาจมีวิตาโอในบ้านไปปลูกตุ้งซับบางยมคือเวียนจังมวยยาเป็นนี้ให้ยมก่อเพื่อวิตาโอบางไฮบางคนใครไงนามวยบางคนจูบไปชมตื้อบางคนอาจมีบ้านจังดำไปก็บอกขาดไปถัดตาคือเพื่ออย่างไม่คลาสโซมือถึงออกเหนียนจังยมโซบางไฮปีก็ไหลมวยดำไปไปเชื่อบางคนดังถัดตาดำไปแต่ยังกล่าวไปยังเพื่อจังหายตากาเออตุ้งซับบางยังนั่งวิทอยบันตกเรือมวยกับเวียนในกันได้เรือมวยกับเวียนอย่างบันจังบางปอนยิ่งส่งบางฮันจังจังไกลนี่ยิ่งส่งมาโจเตอร์บางฮันบางปอนสันจังตุ้งซับบางบางย้อมบางปอนเคยย้อยเนี่ยคือเวียนมีตำหูหกสิบบูจีจังกาณามีตำหูแบบนี้คือยิ่งปลาใส่สปรัมจุดบูจีเองจังคือเวียนจุดปิ้งเนี่ยเนี่ยคือเวียนจุดปิ้งเนี่ยจังจำมือក្រោយពីខ្ញុំធ្វើបែបនេះទៅតើអាកន្លែងនេះ 45.4G នេះវាចុះថយឬក៏វានៅដដែលឬមួយដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលយើងមើលណាខ្ញុំសូមមកចុចថយទៅវិញសិនបន្ទាប់ពីយើងចុចថយហើយយើងចូលទៅកន្លែងណាដើម្បីសម្អាតវាអញ្ចឹងយើងចូលកន្លែងនេះពាក្យថា setting ពាក្យថា setting ណាបងប្អូនចូលកន្លែងហ្នឹងមកបន្ទាប់មកទៀតបងប្អូន scroll ឡើងវាឡើងទៅលើទាញឡើងទៅលើណាទាញឡើងទៅលើតិចតិចមកចាំតិចអញ្ចឹងទាញឡើងតិចតិចមកបងប្អូនឃើញពាក្យកន្លែងនេះណាគេដាក់ថា app management ដែលមាន logo រូបកញ្ញាកញ្ញាដូចផ្កាឈូកនេះឬក៏ភាសាខ្មែរគេបកប្រែថាដោយការគ្រប់គ្រងកម្មវិធីអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនដែលដំឡើងនៅ font ខ្មែរបងប្អូនអាចមើលកលែអសដែលខ្ញុំអានហ្នឹងគឺខ្ញុំបានដាក់នៅលើអេក្រង់ទូរស័ព្ទហ្នឹងគឺការគ្រប់គ្រងកម្មវិធីដែលមាន logo នេះដូចផ្កាចាំងអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញអត់ហើយបើភាសាអង់គ្លេសគេដាក់ app management អញ្ចឹងបងប្អូនចុចកន្លែងហ្នឹងមកបន្ទាប់មកទៀតបងប្អូនឃើញនេះគេដាក់ខាងលើថា app list ណាអញ្ចឹងបងប្អូនឃើញហើយគេដាក់ថាអក្សរ F លិសអញ្ចឹងបើសិនជាបងប្អូនដំឡើងនៅទម្រង់អក្សរខ្មែរគឺគេដាក់ថាដូចជាបញ្ជីកម្មវិធីបាទបញ្ជីកម្មវិធីអញ្ចឹងបងប្អូនរមើពាក្យកន្លែងហ្នឹងណាបញ្ជីកម្មវិធីអញ្ចឹងយើងចុចកន្លែងហ្នឹងមកបាទបន្ទាប់មកនេះបន្ទាប់មកទៀតនេះគឺជាកម្មវិធីទាំងអស់ដែលមាននៅក្នុងទូរស័ព្ទរបស់យើងអញ្ចឹងដើម្បីយើងចូលទៅសម្អាតនៅក្នុងកម្មវិធីមួយមួយហើយសួរថានៅពេលដែលយើងសម្អាតទៅវាប៉ះពាល់អត់វាបាត់អត់បាទគឺវាអត់បាត់ទេគឺវានៅដដែលកាលណាយើងចូលទៅវាគ្រាន់តែទៀមទាឲ្យយើងនឹងកាលណានៅពេលដែលយើងលុបទៅនៅពេលដែលយើងសម្អាតទៅកម្មវិធីហ្នឹងគឺវាចូលទៅទម្រង់ធាតដើមដូចដែលយើងដោនឡូតសារថ្មីមិនទាន់ប្រើអញ្ចឹងយើងអាចបើសិនជាយើងមានកម្មវិធីខ្លះទៅការប្រើ Gmail Email អីហ្នឹងបងប្អូនអាចគ្រាន់តែចាំ Gmail ឬក៏ Email លេខទូរស័ព្ទហ្នឹងបងប្អូនអាច Login ទៅគឺប្រើវិញបានធម្មតាហើយគឺអត់មានបាត់ស្អីស្អីទេវាគ្រាន់តែដូចយើងគ្រាន់តែសម្អាតអាកំតិចកំទីដែលមាននៅក្នុងដែលយើងធ្លាប់ Search ធ្លាប់អីពីពេលកន្លងមកនៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងគឺវាជាប់នៅក្នុងហ្នឹងអញ្ចឹងយើងគ្រាន់តែចូលទៅសម្អាតអាហ្នឹងទេហើយវាអត់មានបាត់អីអីទៅណាទេរូបថតអីក៏វាអត់បាត់ដែរអញ្ចឹងចាំមើលខ្ញុំនឹងបង្ហាញមួយឥឡូវខ្ញុំចូលកម្មវិធីណាមួយឥឡូវឧទាហរណ៍ថាកម្មវិធីណាចេះពងរោបងប្អូនចាំតិចណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាឥឡូវខ្ញុំចង់សម្អាតនេះ
cam vị thi messenger này mua cho nó cam thi messenger này nhé. Xem là bông bông ai chăng phơ cái lại cam thi nào mua của bạn này tại trong số bằng hai nhờ cái lại này mua chân cái lại này bông bông mà chăm kho lại tế hiệp tiền bài này nhé. Tích cho lòng chất ăn install này cả nào chất ăn install nó cứ về mà đừng bị thả đời lấy cứ lúc này cả năng dương bà chăm mơ thì bông bông mơ cái lại biết nè khi đã thả storing use bà đối xa thì nhau mặt sơ chế ăn ông lê bóng con mơ lại nữa nghe storing use rư ca thì sẵn máy để kê bỏ máy thì đã tha đôi chìa ca cái lại nâng đôi chìa ca pra pra này lại tục chân bóng con chất cái lại nâng màu khăn lơ kê bóng con chân nam thạc khăn lơ kê ná đại miên nhiệt thì đã tùm hung để tùm hung cứ pram rồi đọc buồn mình này thang được nông ở messenger để khi bạn pra nâng cứ pra ở tùm hung pram rồi đọc buồn mê cả bài ấy chứng mong phụ mơ ra cái lại nâng tới cứ khơi nhảy chứng dương cho cái lại nâng máu bắt đầu mà tiết cái lại này cứ cái đạn này cái đạn thà clear data rồi có clear chat chat bị thà chat nâng nhạc là cái an ông lấy thà chat chat nâng cứ khen sầm ngắt nâng ngay nó cứ khen sầm ngắt nâng ngay đại đại dương này dây thà khen sầm ngắt bằng thay pizza ông lấy cái hai thà chat chứng đam bây giờ sầm ad được khen sầm ngắt nâng nhạc cái đạn thà clear rồi có clear chat clear data nâng cứ mình này thà sầm ad khen sầm ngắt chúng cứ viện miền bắc bỏ lại tê chúng chăm mơ cày pi dương sầm à từ nè tầm hôm ăn nè tao bị thoi cho ọt viện nơi tại tầm hôm đang bỏ vía tê viện còn tại cắt bật thoi tầm hôm này cả prapra bỏ dương nè viện cắt bật thoi bàn giang tràn chúng chăm mơ tầm hôm bỏ vía tao bị cắt bật thoi giảm mấy bông bồn chân nam chăm mơ hàng cào ní cái đã thá bảy rồi sam sập bầm bao mê cả bảy mà rồi chết thật bảy pram rồi đập buồn ý cứ chi tâm hung sợ bảo vệ nó tâm hung sợ bảo vệ cứ pram rồi đập buồn chậm lại dương đại ta đấy cứ bày rồi xàm sập bờ chậm mới giờ chậm cho clear đại ta rồi co bằng phong cho nhạc chrome đấy cứ việc cả nhà cho tới video châu bên đại ta thì lại đấy cứ phải giao tiền chẳng bằng phong cho thằng lời đấy nè clear đại ta tọa máu dân cho chân háo dân cho biết tha ok bà khay cứ việc bật cái nào việc bật bài này bằng phong khay chrome này cái đặt hạ data này cứ việc ở lịch hơi khang lên ít có cho đại cứ viên nơi trong tay mà rồi chật tập bảy khang lớn con rồi chật tập bảy đại phí muốn cứ pram rồi đọc buồn mê cả bài nè pram rồi đọc buồn mê cả bài chân cứ việc thòi chân việc thòi hay khang cao ní cứ sầu chân cho mơ cho mở chân sâu mà thói cái nào dân phương chân hói dân thòi chật thòi chrome máu hay cho mơ nhầm bằng hàng pì cả thôi bài nâng mũi tiền nè bằng hai mũi tiền nhưng sau mà đại cái lại đi chọn nè cái lại photo lọp đi chắc nè bằng phổ nhưng sau mà chọn vô hàng lời đi máu đồng bây smart to tiền chắc và to máu nhưng chọn biệt hạt clear data hàng lời đi đại máu ok bạn chẳng cứ vi thoi ở trên nói cái lại nếu bằng phổ khởi nhất cứ vi thoi ở trên chúng dân châu từ mới à lại được nhom bằng hàng pi vì tàu các bạn đào nó chạm mới tao bị thoi ọt nè dân chân làm được ọt nè dân cho thoi cối cho tiết thoi cối tiết tiết và tàu máu dân châu từ mới cái lại đi tao bị thoi ọt bằng phong thế cái lại đi mạnh nhé mạnh cứ sai sập ram chơi buồn chi gặp bài mình này tha tầm hôm giờ đó cứ học sập buồn chẳng copy để khi mình toàn lục nó cứ sai sập ram chơi buồn mình men sai sập ram chơi sôn thế chẳng cao thì nhom lục ở sầm át được không clear sầm ngắt ở pi cầm thì máu cứ bị thoi cứ nửa sáu sai sập ram chơi buồn chẳng cứ bị thoi ở buồn cái tôi hàng rồi như cứ buồn chẳng bong bong thôi nhở chẳng cái nào bớt sân giữa bong bong trong à cắt bớt thoi ở bàn trán bong bong mơ tới cầm với thì na để dân cù sầm át nó dân sầm át màu phần tay cao thì dân sầm át thôi cảm vị thi nó cứ vị thông bày là đài cả na thông bày bài này mà hôm nay log in cho mà đòn tiền cứ trả bàn là đài cứ ăn phanh hà thế vì ăn miên papo ấy từ đó rụt thọt ấy cứ ăn miên papo thế vì còn là thông bày cả na dân xâm a tới cảm vị thi nó cứ thông bày chân dân log in cho thông bày tới cứ ăn phanh hà thế nhé bản chân video đã nhom trong mà hai bằng phổ nó cứ miên tập bản năng ai hay bật sân thì bằng phổ kết tha video một nhom miên phải giờ xem gặp bằng phổ ai chui chạy like chạy subscribe hay chạy comment ấy chân tới hay bữa sinh thì mình dùng ai comment xuống khán cả bạn chân sâu mà con sơn thì được gì